Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma saumu wa huwa as-salisu min arkanil Islam. Fahuwa imsakun ma'rufun ala wajhin mahsusin. Wa amma saumu anapun utawi poso. Wa huwa utawi saum iku asalisu kang kaping 3 min arkanil Islami kang tetep saking pira-pira rukun Islam. Bahwa mongko utawi saum iku imsakun ngeker ma'rufin kang den weruhi ala wajhin ing atase cara maksusin kang den tentokaken. Menu iku setengah sangking wajah. An-niyatu utawi niat likulli yaumin kedue saben-saben dina. Wa tabjituha lan nginepaken niat minal laili sangking wengi. Wal imsakulan ngeker anil muftirati saking pira-pira barang kang batalaken poso. Minato ami nyatane panganan wasyarabi lan minuman. Wal jima'i lan jima' wal istimna'i lan amrih ngetoaken mani bimubasyaratin kelawan tetemu kulit. Rukun Islam yang ketiga adalah puasa. Puasa itu artinya adalah imsakun ma'rufun ala wajhin mahsusin. Menahan diri dari hal-hal yang membatalkan puasa. Batalkan puasa. Kalau dilihat dari definisi ini maka baik yang membatalkan puasa secara zahir maupun secara batin. Sebab ada yang membatalkan puasa secara zahir itu adalah seperti makan, minum,
jima, dan istimna. Ini adalah hal-hal yang membatalkan puasa secara dohir. Nah, adapun yang secara batin artinya adalah hal-hal yang dapat membatalkan pahala puasa. Pahala puasa ada yang bisa batal karena melakukan beberapa hal. Nah, di sini Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, kam min shaimin laisa lahu min siyamih illal ju'i wal atos. Banyak sekali orang yang melakukan puasa akan tetapi tidak mendapatkan pahala dari puasanya kecuali ia hanya merasa lapar dan kehausan. Ini maknanya apa? Maknanya adalah orang yang secara dohir terlihat puasa tetapi tidak mendapatkan pahala. Nah, kalau mau dibagi orang yang berpuasa itu ada 3 macam. Pertama adalah puasanya orang-orang awam. Seperti halnya kemarin sholat itu ada sholatnya orang awam, sholatnya orang khusus, kemudian sholatnya khawasil khawas. Puasa juga demikian, ada puasa umum. Puasa umum itu adalah menahan diri dari makan dan minum, serta menahan syahwat. Menahan syahwat. Nah, syahwatnya farji, tidak boleh berhubungan suami istri. Ini adalah standar puasanya orang-orang umum. Artinya umumnya manusia itu ya hanya itu. Kemudian ada tingkatan puasa yang kedua, yaitu puasanya orang-orang khusus. Puasanya orang-orang khusus itu adalah puasanya orang-orang yang soleh-soleh. Bagaimana caranya mereka melakukan puasa? Yakni menjaga anggota tubuh dari melakukan dosa. Melakukan dosa ini standarnya ada 5. Ya, menahan diri dari melakukan dosa itu standarnya ada 5. Yang pertama adalah ghaddul basar. Ghaddul basar itu memejamkan mata dari melihat apa-apa yang dicela dalam syariat. Sampeyan lek blonjo esuk-esuk ning pasar, menghindari yang berdosa. Ono arek wedok ayu, gak mbok sawang. Ora cangkruk pinggire dalan. Apa kok gak cangkruk pinggir dalan? Mergo dalan niku panggonane wong-wong lewat. Lek sampean cangkrukan pinggir dalan, potensinya melihat lebih besar ketimbang sampean cangkruk nduk omah. Ini namanya ghaddul basar. Lalu yang kedua adalah hifdzul lisan anil ghibati wal kadhibi wan namimati wal yaminil ghamus. Menjaga lisan dari ghibah. Basa Jawane ngrasani. Namimah dan menghindari adu domba. Wal kadhibi dan menghindari atau menjaga lisan dari berbohong. Yang keselanjutnya adalah wal yaminil ghamus dan sumpah palsu.
Yang kedua itu menjaga lesan, bagaimana lesannya tidak ngerasani, tidak adu domba, tidak berbohong, tidak sumpah palsu. Karena Nabi pernah bersabda, khamsatu asya'a tukhbitus shaumah. Ada 5 hal yang dapat membatalkan pahala puasa. Kalau puasanya tidak batal, secara umum tadi tidak batal, tapi secara khusus pahalanya batal karena melakukan 5 hal. Yang pertama al-kadzibu, bohong. 2 wal ghibatu, ngerasani. Wan namimatu, adu domba. Wal yaminul ghamus, sumpah palsu. Yang kelima wan nadharu bisahwatin, dan melihat dengan disertai syahwat. Ini melihat apapun syahwat ku batal apa nih? Pahala puasanya batal. Nah, ini namanya apa? Yang membatalkan pahala puasa. Kemudian standar yang ketiga, puasanya orang khusus itu adalah kaful udun anistima'i kulli makruhin. Menahan telinga atau menjaga telinga dari mendengarkan sesuatu yang dimekruhkan. Termasuk yang dimekruhkan itu musik. Musikan. Musikan itu makruh. Berarti mendengarkan musik pada saat kamu berpuasa itu menyebabkan pahalanya puasa akan menjadi hilang. Jadi hilang. Yang keempat, standar puasanya orang khusus itu adalah kafu jami'il a'dha'i anil makarihi wa kaful batni anis syubhati fi waktil iftar. Menjaga seluruh anggota tubuh dari hal-hal yang dimekruhkan. Menjaga hal-hal yang dimekruhkan. Apa contohnya apa? Akeh. Saman bal-balan niku hukumnya apa? Hukumnya umpamane makruh. Umpamane lagi, aku ora ngomong makruh. Pamane makruh, saman bal-balan, ku jenenge nglakoni hal yang dimakruhkan. Hal-hal yang dimakruhkan. Dan serta menjaga perut dari memakan barang syubhat. Pada saat berbuka puasa atau saat melakukan sahur. Idla makna lisawmi anita amil halal, summal iftar alal haram. Famithluhu kaman bana qasron wahadama misron. Orang yang puasa kemudian tidak memperhatikan apakah makanannya itu halal atau syubhat atau tidak. Itu seperti orang yang membangun bangunan tetapi kemudian dia merobohkan kota. Bangun satu bangunan tapi dengan cara merobohkan kota. Itu maknanya apa? Dia membangun itu tidak ada artinya sama sekali. Di dalam kitab Minahus Saniyah itu dijelaskan. Imam Al-Basri, Hasan Al-Basri dawuh. Le ana wong ibadah jungkung sewengi-wengi sholatul lail. Saawan-awan poso nglakoni poso. Sementara dia tidak ngerti apakah makanan yang dia makan itu halal atau haram. Maka sholatul lailnya tidak berguna.
puasanya juga tidak berguna. Laksana manuk burung dara yang anggrem ngenggremin ndok sing kuwuk. Manuk ngenggremin ndok sing kuwuk ku sampai kiamat yo gak kira netes. Gambarane wong sing mangane barang subhat, luweh-luweh barang sing haram, dheweke rajin nglakoni ibadah. Berarti lek ngono Pak, mangan panganan halal itu jauh lebih penting daripada ibadah. Tapi kalau kita menuju melakukan ibadah, itu artinya harus makanannya makanan halal, jangan sampai makan barang subhat atau barang yang haram. Yang kelima standarnya, orang-orang khawas itu adalah alla yastaksiro minal halali waqtal iftar bihaitsu yamla'u badnahu. Tidak memperbanyak makan makanan yang halal pada saat berbuka. Ora kaya awakmu ndre. Wis eket esuk lumpuk-lumpuk jambu kluthuk dipangan, dilumpukno. Ana es oyen dituku. Ana blewah ya dituku. Kangkung dimasak. Tempe dimasak. Kacang ya dimasak. Melumpuk magrib maklep pangan kabeh sampai kuaregen traweh gak kuat. Ini namanya meskipun halal tetapi terlalu banyak, itu juga tidak diperbolehkan menurut standar orang-orang soleh. Jadi kalau sahur ya mangan, tapi mangan gak sampai kuareken. Buka ya biasa wae mangan. Lha awake dhewe ora poso bener, tapi justru malah apa? Bengi ku kabeh dipangan. Iku jenenge duduk poso, mindah mangan. Mindah waktune mangan. Biasane awan mangan, saiki ora oleh mangan, bengi diwalik. Akhire mari poso entek wis mlebu riyaya. Asale bobot 45, saiki dadi 25. Kebu kalah, Bu. Iku jenenge ngakeh-ngakehno barang sing halal. Padahal Rasulullah bersabda, "Ma min wi'ain abghadha ilallah mim batnin mali'in minal halal." Tempat yang paling dibenci Allah itu adalah perut yang penuh dengan makanan yang halal. Bukan berarti terus ya berarti sing haram gak dibendu. Wong sing halal lek kebeken dibendu apa maneh sing kowe piye lek nyimpulno. Meskipun halal ora oleh berlebihan. Ning gone kitab Ibanatul Ahkam itu dijelaskan sarahnya Bulughul Maram. Kanjeng Nabi ku paring apa? Paring contoh, lek duwe makanan untuk satu orang, makanlah 2 orang. Kalau punya makanan 2 porsi, itu makanlah bersama 3 orang. Kalau punya 3 porsi untuk 3 orang, makanlah dengan 5 orang. Begitu seterusnya. Supaya apa? Supaya tidak terlalu kenyang. Sudah, ini standar puasanya orang-orang khusus. Jadi melakukan 5 hal. 1, ghaddul basar, menahan mata, memandang barang yang haram. Hifdzul lisan, menjaga lisan dari ghibah, kadzib, wan namimah, wal yaminil ghamus. Yang ketiga, kaful udun anistima'il makarih. Yang keempat adalah
kaffu jami'il a'dha anil makarih. Wa yang kelima adalah alla yastaksira minal halal waqtal iftar. Tidak terlalu banyak makan. Nah, kemudian ada puasa, model puasanya orang yang ketiga, yaitu khawasil khawas. Khusus orang-orang khususnya khusus. Ini adalah puasanya para nabi, para rasul, dan orang-orang siddiqin. Bagaimana puasanya para nabi, rasul, dan orang-orang siddiqin? Fasaumul qalbi anil himam ad-daniyah wal afkari ad-dunyawiyah wa kafuhu amma siwallahi bil kulliyah. Puasanya khawasil khawas itu adalah menjaga hati dari hal-hal yang tidak penting, serta menahan hati dari memikirkan urusan dunia. Waqafuhu amma siwallah, dan menjaga hatinya untuk tidak memikirkan selain Allah. Fa idza tafakkara hadza shaimu fima siwallahi yahsulul fitru min saumihi wa huwa rutbatul anbiya wasiddiqin. Ketika mereka berpikir sedetik saja tentang dunia, punya cita-cita yang bentuknya duniawi, maka puasanya dianggap batal. Awake dhewe jelas ora iso wong bendinane mikir. Jam 10:30 ku wis mikir kok buka apa. Aruh apa? Buah-buahan peh mendahne enake kok lek tangge buka. Batal posone, Pak. Iki derajate posone anbiya dan mursalin wasiddiqin. Ya minimal kita itu belajar naik pangkat yang kedua, khawas. Menjaga mata, menjaga lisan, menjaga pendengaran, menjaga anggota tubuh, dan tidak makan yang terlalu banyak. Itu minimal. Agar supaya apa? Kita melakukan puasa itu punya puasa yang berkualitas. Ya lek mung trimo gak mangan niku lho, codot iku lek awan turu, Pak. Wis ra mangan dhek. Mangane bengi tok. Apa maneh kewan sing ora mangan kapane anu? Akeh. Pokoke kewan-kewan iki akeh sing isok poso kaya model wong gur angger gak mangan, gak ngombe, tur gak bal-balan mbek bojone. Isa akeh tunggale. Nah, iku berarti malfarku baina codot wa awakmu. Ora ana bedane lek gur mung ngono tok. Makanya kita itu harus belajar apa? Piye carane njaga mata. Kalau memang sulit menjaga mata, wis turu wae. Aku tak turu rek ben gak nyawang barang-barang sing diharamno. Kapan mripatmu turu, ku otomatis lesane meneng. Otomatis. Di samping ngono, anggota tubuh juga diam. Telinga juga tidak mendengar. Nah, tinggal yang terakhir, kalau begitu, buka ojo akeh. Nah, iku tingkatan yang perlu dipelajari. Perlu dipelajari. Sudah, ini puasa. Nah, puasaku lapo Pak kok ndadak poso barang ku lho ngono. Poso itu disyariatkan Allah itu karena kita itu manusia. Kalau kita tidak manusia, tidak disyariatkan melakukan puasa. Nah pertanyaannya kenapa manusia itu disuruh puasa? Karena manusia dianugerahi Allah dua hal. Satu akal, yang kedua nafsu.
Akal itu adalah makhluknya Allah yang paling mulia. Makhluknya Allah yang paling mulia itu akal. Allah sendiri yang mengatakan, aku tidak menciptakan makhluk yang lebih mulia daripada kamu. Itu akal. Nah, berarti awake dhewe iku ketemplekan anugerah yang paling mulia di sisi Allah. Tapi di samping itu kita diberi juga oleh Allah nafsu. Sing senenge ammaratun bisu, yang seneng merintah melakukan hal-hal yang jelek. Nah, dua hal ini supaya seimbang, akal dengan nafsu supaya seimbang, itu harus melakukan puasa. Sebab dulu ketika Allah menciptakan akal, itu ditanya, man ana wa man anta. Siapa saya dan siapa kamu? Akal langsung jawab, ana abduka wa anta rabbuna. Aku adalah hambamu dan engkau adalah Tuhanku. Tapi berbeda ketika Allah menciptakan nafsu. Nafsu itu ditanya, man ana wa man anta. Jawabnya nafsu, ana wa anta. Aku ya aku, sampean ya sampean. Takonin neh man ana wa man anta. Ana wa anta. Wah, akhirnya mbek Gusti Allah dilebokno ning ndi? Neraka jahanam selama 100 tahun. 100 tahun itu 1 abad tuh, Pak. Suwe dilebokno neraka jahanam 100 tahun dintas. Terus ditanya, man ana wa man anta? Jawabane pancet, ana wa anta. Wah, akhirnya mbek Gusti Allah didelebokno ning gone apa? Poso, ning gone kelaparan. Dilaparkan selama juga 100 tahun. Di dalam api kelaparan. Selama 100 tahun. Ketika sudah diangkat dari api kelaparan itu, neraka kelaparan, nafsunya ditanya, man ana wa man anta. Lagek kondo, ana abduka wa anta rabbuna. Aku ini adalah hambamu dan engkau adalah Tuhanku. Iku tobate nafsuku lek dilesokno. Dilesokno iku lagi tobate. Dadi lek enek arek enom, kaya awake dhewe iki kan enom. Kongkon ngempet mripat gak iso. Botohno arek wedok ku pengen delok. Pengen delok. Ana sing obah-obah ya pengen delok. Wah. Iki supaya iso tunduk nafsunya itu hanya dengan cara berpuasa. Mergo lek poso ku terus lemes. Lek lemes ku melek tok males. Sedina ku merem. Nah, mulane Kanjeng Nabi dawuh ning gone cah nom-nom lho. Ya ma'syaras syabab man istata'a minkumul ba'at. Hei cah nom-nom sing sik jumblu-jumblu gurung padha rabi. Iku lak nafsune kuat-kuat to. Apa neh Andri umure 38 ya. Urung rabi-rabi. Lek awakmu urung kuat rabi, ngono pesene Kanjeng Nabi. Fal yatazawwad rabiyo. Rabiyo. Lek wis kuat rabiyo. Kenapa kok kudu rabi? Fa innahu aghaddu lil basar, bisa mengendalikan pandangan mata. Wa akhsanu lil farji, bisa mengendalikan farji. Lek gurung kuat rabi, Pak, wa malam yastati fa alaihi bisawmi fa innalahu wijaun. Aku urung kuat rabi, Pak, urung duwe dhuwit, mahare urung iso tuku. Ya gak apa-apa, poso.
krana wong poso iku iso terus lentur. Apa? Wis lemes sih mau. Hati apa jenenge? Mripate kena dikendalikan, kupinge kena dikendalikan, potangan sikile kena dikendalikan, termasuk monase ya kena. Ngono ku kadang-kadang masih poso monas iku iki pancet ngadeg. Wis saking ndablek ya. Ya Allah, iku poso sing iso ngendhalekno ku apa? Poso. Mulane aja nggumun. Andre ku Senin Kemis kok lapo poso? Ya dalam hal ini. Soalnya lek gak iku kuatir lepas kontrol. Tidak bisa dikendalikan. Lah terus kok poso ku 30 dina, Pak, suwe men lho. Ora kok 15 dina atau 10 dina lho, Pak. Ku ana sebabe. Biyen zamane Nabi Adam. Ambek Ibu Hawa didhawuhi la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal dzalimin minal khasirin minal dzalimin. Aja cedhek-cedhek ning buah iki, buah khuldi. Dadakno digodha mbek setan. Iki lek awakmu ora gelem mangan khuldi iku malah didukno ning bumi ambek Gusti Allah. Akhirnya Adam cik tetep gak kena digodha, nggodha Hawa. Hawa mbisiki Adam, "Ayo Mas mangan Mas. Ketoke kok ya enak buah." Dilarang. Lah sing dilarang kan wit sing kono, sing kene kan gak dilarang. Wah, akhirnya mangan buah khuldi. Cik oleh teko tenggorokan wis dielingno mbek Gusti Allah. Sing gone mulane gulumu terus ana apane? Pentolane kuwi. Kuwi cara teko udel ya udelmu sing mentol paling. Umpama cik teko endi jenenge ilat kok wis ditegor ngono kira-kira mandeg ning kono sing apa jenenge sing mentol ya ilate. Sampai Gusti Allah ditegor kuwi sampai tenggorokan akhirnya mentol. Lah krana sing mangan dhisik iku Hawa, sing ngejaki mangan iku Hawa. Hawa wis teko dodo oleh mangan. Ditegur mbek Gusti Allah, makane terus langsung melentung. Wah. Ora usah mbayangno, Ndre. Apa to ya. Kono ora usah mbok. Terus mbayangno no. Iku sebabe biyen ngono. Lah mandek teko tenggorokan iku selama 30 hari bertahan. Makane poso iku terus dadine pira? 30 hari. Nah, apa 30 hari. Ini adalah apa? Riwayat yang diriwayatkan dalam kitab-kitab bahwa syariat puasa 30 hari itu ada sebab musababnya. Lah kok ukuran minimal poso itu apa? Imsakun ma'rufun anil muftirat. Karena orang-orang umum, mayoritas orang itu menyepakati 4 hal sing enak ning donya ku lho. Enak ning donya ku Mas yo ora ana lho sakjane barang enak ning donya ku gak ana. Kowe golek enak ning donya sampai mendem gak kira temu. Wis saiki mbok bayangno, sing paling enak duwe dhuwit akeh ta duwe dhuwit titik. Akeh dhuwit kuwi mbok anggap seneng, iku senenge ning dijejal. Duitmu 10 triliun, wis tambah bingung, ninggal omah gak wani. ATM ilang mumet. Nah, jajal lek gak duwe dhuwit, ATM-mu ilang mbok pikir ta Kak. Alah ora enek duwike lha apa Pak, ilang lak ya wis. Ini mergo gak duwe dhuwit, lek dhuwitmu akeh, ATM keleleran lho. Wis apa kepikiran ngeri.
ATM ku iki akeh rek duwike, aja sampai keleleran. Ono lemari lali gak dikunci, wis bingung. Saiki gak duwe dhuwit, lemari ngeblak. Sedina suwengi ra tau mbok kunci, setahun ra tau mbok kunci, kuncine ancene wis rusak. Iku ora kepikiran. Mbok bayangno enak iku numpak mobil. Saenak-enake numpak mobil, kene Semarang, Bokong panas. Wis ta Mersio, wis ta Fortuner, Pajero apa neh sing larang-larang. Al-Fatihah. Iku yo kene Semarang tetep bokongmu panas. Numpak Alphard lek kene Jombang enak. Tapi lek kene Semarang podo-podo panase. Numpak pesawat. Numpak pesawat iki enak kene Jakarta. Wi enak. Jajal kene Maroko 23 jam. Mekah iku gur 9 jam. Budek ning kuping, loro ning kuping ra patek nemen. Sini Maroko, Surabaya Maroko itu 23 jam setengah. Kuping budek, loro, tolah-toleh delongap-delongop. Tenan. Terus enake nendi numpak pesawat. Nah, tapi ada 4 hal yang memang ini dianggap manusia secara umum itu enak. Satu at-ta'am, mangan. Panganan itu sapa wonge mesti ngomong enak. Makane ana apa mlebu wae. Ki jek tas ana nek sak piring nendi? Gak ana, wis dientekno arek-arek. Padahal ya telo kasinan kaya upil padahal. 2 sarap minuman. Kowe mau jaremu apa buka apa? Es oyen, es doger, es apa maneh ngono. Minuman. Barang enak sing ketiga bal-balan, jima. Kowe rong wayahe. Sing nomor 4 sing disepakati enak mbek menungso iku turu. Jadi 4 hal ini nurut kesepakatane wong akeh iku enak. Lek bal-balan iku lak sebagian wong ngomong enak. Apa maneh badminton iku jarene sebagian orang enak. Renang tapi lek 4 hal ini mujma'aleh. Semuanya sepakat bahwa itu enak. Lah, padahal 4 hal inilah yang akan menjadi hijab antara manusia dan Tuhannya. Wetenge wareg, ngombene seger, bal-balane lancar. Terus turune ya akeh. Iku wong kongkon eling pangeran iku angel. Pinjajal lek lesu, ngelak, lemes gak kuat lapo-lapo. Turu gak iso, kelop. Iku lagi eling pangeran, ya Allah, kok gak iso turu ya aku. Ya Allah, kok gak iso bal-balan. Ya Allah, kok mangan pahit kabeh. Bab dhek pas ngepasi loro. Wong iku lek awake sehat. Iku opo enak. Wae wingi disuguhi telo ya entek. Suguhi jenang ya amblas. Amblas ta Kak? Disuguhi mangan ya amblas. Masya Allah, sampai buah-buahan sing bekas codot lho, mlebu. Iki bekas codot aja gak walah gak apa-apa enak. Padahal bekas codot. Iku mergo awake apa? Sehat mangan bleb. Ngombe ya glaglek kok kabeh diombe. Nah iku lek sehat. Lah lek kapan awake gak sehat duwe apa wae? Iku gak enak. Dre mangan sego ta, ambek ndok ah, moh pahit. Apa maneh tak golekno rawon ya, moh pahit. Tak golekno sate wis sate senenganmu sate, moh pahit. Kau kabeh pahit. Nah, makane lek sampean lara lek biasane terus kancamu lagi tawa-tawa, tak tukono sate aja. Gak pahit kabeh kok. Mergo kancamu ya paham, mumpung ngepasi lara tak tawanane. Nah, mergo ora mungkin gelem wong pas lara. Aja lek nawani pas sehat. Ngurung ditawani ya wis mlebu sak sunduke. Lah iki sementara
lek dohire lara kaya ngono, semono uga lek nyawane awake dhewe iku ora sehat. Iku ya ngono, jak ngaji males, jak poso aras-arasen, jak jamaah aras-arasen, jak apa maneh wiridan ya ngantuk. Jak apa maneh maca Quran ya ngantuk. Wis. Iku nandakno ruhnya tidak sehat. Lelek nyawane sehat, ruhnya sehat, jak ngaji sregep, wiridan oke, maca Quran semangat, dalailan ya oke, apa maneh istighosah ya oke. Kabeh oke, kaya mau awake sehat lableb mangan. Lah poso Ramadan itu diantaranya faedahnya adalah membersihkan ruh dari hal-hal yang menyebabkan ruh tidak sehat. Lek Sa'ban iku bersih-bersih jasad min adnasin najasat dari kotoran najis. Lek kok Sa'ban jenenge Rejab. Lek Sa'ban iku bersih-bersih bersih-bersih hati min adnasid dunub. Lek kapane poso Ramadan itu membersihkan ruh dari hal-hal yang membuat ruh menjadi sakit. Iki poso Ramadan ku ngono. Wes, jaga akeh tambah lali kabeh. Lah, kemudian rukunnya puasa, syarat sahnya puasa itu adalah pertama niat. Untuk urusan niat tentu dilakukan di dalam hati. Tidak cukup hanya dengan bareng-bareng muni ning gone musala biasane nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati fardholillahi taala. Tapi atine gak krentek. Ini ndak boleh, ndak bisa, ndak cukup. Alias posone gak sah. Nah, kita ini mengikuti pendapat Imam Syafi'i. Niat puasa itu harus dilakukan setiap malam. Tidak boleh dijamak takdim. Aku poso ing dalem sak wulan utuh iki. Iku gak oleh. Madhab Imam Syafi'i. Likulli yaumin niyatun. Setiap hari harus melakukan niat. Untuk keabsahan niat puasa itu disyaratkan niat harus dilakukan sebelum fajar shadiq. Jadi bahasane Kanjeng Nabi ning gone hadis malam yubayyitis syam fala syamalahu. Barang siapa yang tidak melakukan niat pada malam hari, maka puasanya tidak sah. Itu maknanya malam hari itu sebelum fajar shadiq. Apa kok kudu malam? Mergo aslinya niat itu kalau mau di muktarinatan bil fi'li. Qasdus syai' muktarinatan bil fi'li itu kita tidak sanggup. Karena puasa itu dimulai munculnya fajar shadiq sampai terbenamnya matahari. Lah kalau niatnya harus pas dengan mulai puasa, malah tidak sah. Karena di antara kita tidak ada yang mampu memastikan munculnya fajar shadiq. Lek mari sahur lek kudu pas niate lek ya dadak mendelik mendur terus wis pas iki nawaitu samagoten. Ya padahal sampean mari sahur langsung turu Tangi-tangi wis subuh. Iku lak apik pisan. Subuh tapi wis rasah niat poso. Poso fardu ndak sah. Itu karena sulitnya memulai bersamaan dengan munculnya fajar shadiq itu, kemudian Nabi mewajibkan niat puasa
harus dilakukan pada malam hari. Iku tabyitun minal laili. Nah, tabyitun minal. Berbeda kalau saman puasanya adalah puasa sunnah. Puasa sunnah itu gampang. Saman ket esok mari subuh gak niat poso, gak niat apa. Moro golek panganan gak ono panganan. Wis jam 10:30 padahal. Akhirnya sampean ya wis tak ngono tak poso pisan. Dawe Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi ku sering takon, Aisyah, sampean punya apa? Mboten kagungan napa-napa ya Rasulullah. Lek ngono aku tak poso wae. Tak poso. No. Kadang waktu duha, kowe ndek apa ana panganan mboten enten. Ya wis tak poso wae. Ora koyok sampean, ya ora mangan, rokokan tok tapi gak poso. Nah, iki gak bener. Karuan lek gak mangan iku poso. Wah. Lah, sudah niat itu sudah. Kalau puasa fardu Ramadan ataupun puasa nadar harus diniatkan pada malam hari. Tidak boleh apa? Siang hari. Apa? Setelah fajar shadiq. Nah, yang membatalkan puasa ini ukuran standar umum itu tadi menahan diri anil muftirat minat ta'am wasyurbi wal jima'i wal istimna. Tidak boleh tidak boleh makan dan minum. Makanya dalam urusan kesunatan madmadah dan istinsak ini dimakruhkan kalau sampai mubalaghah. Mubalaghah itu dikuatkan dalam istinsak dan madmadah. Kenapa kok dimakruhkan? Karena dikhawatirkan nanti akan masuk ke dalam perut. Nah, ke dalam perut akan masuk. Ki jenenge surbi. Surbi ya termasuk makan itu. Kalau makan saya kira ya ndak sampai kamu ambil piring, ambil nasi. Misalnya saja ada apa? Sililitan. Jam 11:30 ngelilir tangi turu sililitan sik gowedi mbok eman-eman. Ya wis alebokno wae. Nah, ini ndak boleh, Pak. Tak boleh membatalkan puasa. Kecuali hal-hal yang memang sulit dihindari. Misalnya tukang jahit. Tukang jahit pakaian itu kan biasanya jarum itu benang itu mau dimasukkan ke jarum itu kan didilat dhisik. Didilat lah kok asin. Ini tidak membatalkan puasa. Karena memang menjahit itu sulit menghindari dilat dilat benang. Ya seje lek sampean moro-moro jarak aku tak dilati benang padahal duduk penjahit batal. Ya lek masak piye Pak ngincep-ngincep. Ngincep iki sarepotan dhewe ngomongno batal, lek gak diincipi kasinan piye Pak. Ya dengan ikhtiyat, hati-hati, betul-betul hati-hati. Ora kemudian menggunakan kesempatan saya bilang boleh ngincipi terus ngincipi tenanan. Ya mari ngono didokno aja mbok lek. Asin san itu. Aja kok asin enak iki tak lebokno. Nah, itu beda lagi. Yang ketiga menahan diri dari jima bal-balan. Masya Allah, ono sing takon nih, wong wedok, wong lanang gak tahu takon. Wong wedok ku bojone lunga ning Kalimantan tugas dadi apa jenenge tentara. Iku tugasnya 3 bulan sekali baru pulang. Baru pulang, pas pulang itu hanya 1 sampai 2 hari saja. Ngepasi mulih iku jam 8 esuk. Sore wis harus berangkat
lagi ke Surabaya karena malamnya harus terbang lagi ke Kalimantan. Pak mosok mulih tok gak setoran. Apa ndri setoran wi? Ora usah mbok takokno sik cilik pancene. Lha piye lho Pak lek bojoku pas iku Ramadan tekone jam 8. Iku lek sampean sampai bal-balan iku ndadekno mbayar kafarat. Kafarate poso 2 bulan berturut-turut tidak ada jeda selama 2 bulan. Dan carane iki lek ngakali lho, lek ngakali ya. Hukum mengkhelah itu juga boleh dalam kondisi-kondisi tertentu. Piye carane? Carane sadurunge bal-balan mangano dhisik. Ngopi dhisik. Artinya puasanya dibatalkan dulu kemudian bal-balan. Baru kemudian itu tidak menyebabkan bayar kafarat puasa 2 bulan. Nah, itu jenenge apa? Jenenge ngakali hukum. Tapi boleh secara fikih boleh. Wong iku gak apa. Wal istisqa'u wal istiqa'atin. Lan amrih mutah. Jadi mutah disengaja itu membatalkan. Kalau tidak disengaja itu tidak membatalkan. Bil ikhtiari kelawan karepe dhewe. Maknane ikhtiar itu tidak dalam keadaan terpaksa. Minta mami saumi saking sempurnane puasa. Kaful jawarihi utawi nyegah pira-pira anggota amma saking perkara yakrohu kang sengit ing ma sapa Allah Gusti Allah minal a'dai saking anggota. Asabati kang ana 7. Kono edise. Rabbi famfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amit fi tariqatihim wa mu'afati minal Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdinal bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'af minal fitani Rabbi famfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.